Comente si podet fagher si unu tenet una domo in sas biddas, sas biddas nostras sun fortzis pius bellas de sos annos colados, paret unu pagu unu presepe deo naro, no, est totu frimmu, sun boidas e comente si faghet a bender una domo in d'unu logu ue b'at solu betzos, sos giovanos si ch'andan, est unu problema, comente si podet fagher? Beh, innanti de totu Tocat a s'afidai a unu professionista. S'Italia est su logu ue dognunu scit fai totu, funt totu allenadoris de palloni, virologus, espertus internatzionalis e duncas candu tenis una 'omu de 'endi, dda 'endis tui no, o dda 'endit fradi miu ca tenit prus tempus, invecias poi a sa fini non funtzionat custa cosa. Tue in s'esperientzia tua cale sun sos errores chi 'ies de pius, chi tantu an a esser sempre sos matessi penso pius o mancu, De chie bendet e de chie comporat. De dexi personas chi andant a biri is domus, cuatru cincu funt genti chi est sonnendi, est bisendi una 'omu, però in realtadi at a comporai tot'atru o agoa de ses mesis, un'annu de circa si nd'arretirat de su mercau e abarrat in afitu. No est necessariu a comporai immoi o po fortza, candu tenis sa fortza economica po fai cussu passu, tandu ddu depis fai.